I lou ola tonu o le i Samoa sa sa ola tonu o se aiga na o au o lou tinā ma le tinā o si ou tinā. Ae sa ou vaaia le tāua o le tausia o poloaiga a le Tama Faalagi. Tusa lava po o le alo mativa, tusa lava po o le leai o se tupe, po o le a lava se tulaga. O se tasi o poloaiga sa mafai ona vaai i totonu o lou aiga e sili ona faataua e lou grandma o le sefuluai ma le taulaga anapogi. So se taimi lava e maua ai se tupe o le mea muamua lava e tuuese e lou grandma o le tupe o le sefuluai ma le taulaga anapogi i Aso Sa taitasi. Tusa lava pe le Aso Sa agaponi e tuuese pea i ai le tupe ona o lana lava faamatalaga e toatele nisi o i latou o lo o manaomia se fesoasoani. Ou te manatuaina pea se aoaoga taua sa mafai ona aoina e lou grandma au a ou laitiiti e uiga i le sefuluai. So se taimi lava ou te alu ai i le aoga e tuuina mai se $1 po o se $2 ina ia mafai ona faatauina ai so'u lunch i o le aoga. Ae so se taimi lava e tuuina mai e lou grandma se tupe ia te au po o lou tinā la te faamanatu mai pea ia te au manatua le 10% ina ia mafai ona aveese mo le sefuluai. O le tupe lena a le Tama o Lagi e le o se tupe a oe. So tasi aso a o faamatala e lou grandma fai ma fagogo. Sa mafai ona ia fai mai ia te au, afai e tuueseina le sefuluai i vaiaso taitasi ma totogi ma lou loto atoa, o le a matuai faatumu e le Tama o le Lagi lou potu i toys. O se auala lea sa fai e lou grandma ina ia mafai ona ou gaugautai e totogi le sefuluai. Sa ou faataunuuina ai lena lava tulaga, so se taimi lava e aumai se tupe i aso taitasi, tuuese lava le 10 sene, 20 sene. Sa oo lava i le taimi sa mafai ona ou aveeseina ai le 50 sene ona o lou naunautai ina ia mafai ona ou ona tele nisi aku toys i totonu o lou potu. Ina ua atoa se mea o le 6 masina o faataunuuina lea lava tulaga, ou te alu lava e siaki le pusa o lo o i ai ou toys. Ou te alu atu, o toys lava la na i ai lava i le amataga o le tausaga la e taatitia ai lava. Sa ou ita ma ou alu fesili i lou grandma po o fea toys na fai mai ai o le a mafai ona faaopoopoina e le Tama o le Lagi pe afai o le a ou totogi ma le faamaoni lau sefuluai. Sa ia faasaofai ia te au i lalo ma ia aoaoina au i se aoaoga e le mafai ona ou galo e oo mai i le taimi nei. Sa fai mai o ia ia te au e ui lava ina le tumu le pusa i toys, e tele auala eseese e faamanuiaina e Tama o le Lagi au e ala i le tausiaina o le poloaiga o le sefuluai. O se tasi o auala sa ia aoaoina ai au, sa ia aoaoina au e tusa ai i lou vaavaai i aoaoga e mafai ona ou maua ai le poto ma le atamai po o mea o lo o maua i totonu o lou aiga, o le fiafia o lo o matou maua. Mai lava lena vaitaimi a o 5 ou tausaga seia oo mai lenei lava taimi, o lo o manatua pea au lena lava tulaga ma o lo o vaaia pea e au le tele o faamanuiaga a le Tama a le Lagi i lou olaga ona o le sefuluai. E ui lava ina le i le tele o pili i nei Amerika e totogi e le gata i lea o pili o aoga, o lo o faamanuiaina pea e le Tama a le Lagi au i mea tulaga mea tau tupe, e le gata i lea ina mafai ona ou maua se meaai i le aso ma faataunuuina ai tulaga o lo o manaomia e lou nei lava tagata. O se tasi o poloaiga sa mafai ona ou ola ai foi i totonu o lou aiga o lo o tausia e lou aiga ma le faamaoni o le tausiaina lea o le Sapati. E oo i se faatau i se Aso Sa e oo i se auliga o se ofu, sa matuai faasa lava e lou aiga ona faataunuuina nei tulaga uma ona sa latou aoaoina au ina ia mafai ona ou faamamaluina le Sapati mo le Tama o le Lagi. Sa tuuina mai e le Tama o le Lagi ia te i tatou aso e ono, ina ia mafai ona faataunuuina ai galuega a le tagata. A o le aso e fitu o le, na o le pau lava lea o le aso e tatau ona tatou faamamaluina ma ia tatou faaaogaina, ina ia mafai ona tatou o atu e fesoasoani i isi ma, ma faaaoga ina ia mafai ona tatou suesue atili ai ma agai ai i le lotu. E ui lava i lou nei lava taimi i lou i ai nei i Utah ma ola pe avea ma se tamaitai talavou, e i ai lava taimi e tausasi ai lava i le tausiaina o le Sapati, ae o lo o tumau pea lou mafaufau i ia lava tulaga uma lava ma aoaoga o lou aiga, aua sa ou vaai ma ou sa ou vaai i faamanuiaga na liligi e le Tama a Lagi i totonu o lou aiga e ala i le tausiaina o ia lava poloaiga. Ou te faafetai lava au i lou aiga ona o ni aoaoga taua sa mafai ona latou tuuina mai ia te au. Se tasi o mea e mafai ona ou manatuaina i le tulaga o le tausiaina o le Sapati ma le tausiaina o le totoniga o se feluai ma latou Atua. Sa i ai se vaitaimi sa matuai a o i ai pea i Samoa na o lou grandma ma lou tinā se, se vaitaimi sa matuai liluga lava na leai se tupe i totonu o si o matou aiga. Ae ou te manatuaina pea i se aiga sa mafai ona agai atu i le matou fale, i le matou faitotoa ma fesiligia mo se mo sina tupe nei mafai ona ave ai le latou tamā i le falemai. Na o le $20 pea lava le tupe na totoe i le taga o lou tinā e le mafai ona faataunuuina e fai ai le matou meaai. Ae i lou ia lava manatu sa ou mafaufau ailoga o le a ave ona o lou mafaufau lava au ia ia au ma lou aiga faapefea nei ona matou aai, faapefea nei ona matou feola mo le vaiaso atoa seia maua se isi tupe. Ae peitai sa, sa iu lava na ave, na foai e lou grandma ma lou tinā le tupe ae sa ou komumu, makua iloga nga, nga oo ia te au se tiga, sa ou komumu ona faapea ifo lou loto faapefea nei ona e leai sau tupe e ave i le aoga, leai se tupe e faatau ai se meaai. Ae Sa faasaofai e lou tinā ma lou grandma au i lalo ma tuuina mai se la molimau e le mafai ona ou faagaloina ia te au ma faapea mai, Afai lava e silafia e le Tama o le Lagi o lo o manaomia e la aiga le tupe, o le auala lava lena sa mafai ona faasinoina e le Tama o le Lagi le tatou faitotoa i ai. Ma ou te iloa o le a mafai ona saunia e le Tama o le Lagi se auala mo i tatou ina ia mafai ona tatou maua se meaai mo lenei lava vaiaso o totoe. E le i leva lava ona uma ona fai le matou talanoaga, ae maua loa se telefoni mai se tasi o uso o lou tinā o lo o i ai o ia i Tutuila, ma sa mafai ona ia lafoina atu se se tupe ina ia mafai ona fesoasoani e tausi ai lo matou aiga. O i ina sa ou faafetai ae ai lou ia lava loto i le Tama i le Lagi, aua sa ou iloa ai ma ou mautinoa e le mafai ona tuulafoaiina e le Tama i le Lagi i tatou pe afai o le a tatou tausi ma le faamaoni i ana poloaiga. Pei ona fai atu, ui lava ina ou le atoatoa i le tausiaina o le Sapati i nisi lava o aso, ae ou te, ou te vaaia pea ia le alofa ma le agalelei o le Tama i le Lagi i lou nei lava tagata. O le afai o le a tatou taumafai ma tausi poloaiga a le Tama i le Lagi, o le a fesoasoani foi le Tama Faalagi ia te i tatou, tusa lava po o le a se faafitauli o lo o faafeagai ma i tatou, o le a ia tuuina mai lona agaga ina ia mafai ona faamalamalamaina i o tatou mafaufau le taua o le tausia o poloaiga, ma o le a mafai ona ia tuuina mai ina ia mafai ona tatou maua ai se molimau ma tatou vaai ai i aao alofa o le Tama o le Lagi i o tatou olaga. O lau valaau ina ia mafai ona tatou toe tepa tasi i tatou feagaiga le gata i lea le tausiaiga o poloaiga a le Tama o le Lagi. E vaai lava oe i lo oe va ma le Tama o le Lagi ina ia mafai ona e faatuina ni sini ma vaai ai e oe lava ia mo oe ia faamanuiaga o lo o i ai i le lagi mo oe o le a mafai ona liligi mai e le Tama o le Lagi pe afai tatou te tausia i ana poloaiga.